Un o wobrau pwysica Cymdeithas Amaethyddol Frenhinol Cymru ydy Gwobr Syr Bryner Jones. Mae'n cael ei rhoi yn flynyddol ac i wahanol adran o fewn y diwydiant amaeth. Eleni, yr adran sydd dan sylw ydy'r adran cig-eidion ac mae yna 3 eleni wedi cyrraedd y rhestr fer. A dyma nhw. Dylan Jones dwi'n ffarmio yma yn Castellior, y ffarm deuluol, chydig dros 800 acar yn Ynys Môn. Da ni'n darfod oddeutu 500 o wartheg yn flynyddol mewn system hunangynhaliol carbon isel. Tyfu'r bwydydd i gyd i'r gwartheg ac wrth gwrs yr gwely sy'n mynd o dan nhw. Gwell da ni'n ei dyfu yn mynd yn dail ac yn mynd yn ôl i mewn i'r tir. Da ni'n trio rhain gwartheg gan bechesu godro sydd yn blaengar ac yn gwario ar ei genetics mewn ffordd. Phil Jones, fi'n byw a ffarmio fferm y lan Cynwyl Elfed. Ar un o bryd i ni'n ffarmio 400 erw. Ers tua 15 mlynedd nawr, i ni wedi trosi i ffarmio'n organic. A wedyn ni mwyn cael y system na i weithio, i ni wedi gyffwrbynu gymryd allwn i oddi ar borfa. Gwyn Edwards ydw i, ffermio yn Pencreg Fawr, Betws Gwerfyl Goch. Mae gennym ni oddeutu 220 o bennau o wartheg. Da ni mwy neu lai'n hunangynaliol ac yn gwneud mwyafrif o'r gwaith y ffarm i gyd yn hunain. Mae'n andros o fraint cael yn enwedig gan Sir Fôn lle wedi cyrraedd yr rhestr fer 2-2 blynedd yn ôl hefyd. Pwy a wir. Mae'n fraint ag yn rydydd, achos chi'n siarad nawr am y wobr mwyaf byti fod yn y Sioe Frenhinol. Pan ges i'n webu dy'r sir, goffes i feddwl yn byti fe, ond i ddim yma'n gadael y sir lawr. O ddim yn ystod i gadael yn unan lawr, ond lle ni byth o gadael y sir lawr, achos mae lot o ffermwyr dan y sir gar. Mae'r Gwobr Syr Bryner bron fatha cael MB neu OB neu beth, ond mae hwn yn y diwydiant amaethyddol anrhydedd yndi. Ac yn gynharach y pnawn yma, mi glywson ni pwy oedd wedi plesio'r beirniaid Dai Lewis a Clive Rhodes. Dyma'r cyhoeddiad pwysig i chi. Now, the winner of the Syr Bryner Jones Trophy Medal and Memento is Dylan Jones, Castellior, Ffordd Pentraeth, Ffordd Deithwy, Ynys Môn. Os dewch chi ymlaen, i gael eich cyflwyno dy'r wobr. Braint ydi cael llongyfarch. Dylan Jones, fferm Castellior, Ffordd Deithwy, Môn. Do, anhygoel. Oedd o'n fraint cael yn enwedig gan y sir wrth gwrs, a wedyn mynd trwy'r cyfweliad a y rhestr fer, a jyst anhygoel cael cipio wobr yna. Gwych. A ti wedi cyrraedd y rhestr fer 2 flynedd yn ôl ydi? Do. Gyda'r gwaith oeddwn i wedi gwneud ag at gyrraedd net zero ar y ffarm oeddwn i. Ac felly o'n i'n gyfarwydd ar system fe yn mynd yn ei wlaen. Achos mae cyrraedd yma heb wybod a mae 3 ohonych chi yn y ras. Dwi'n siŵr bod e'n galon di'n dwddw di oedd? Oedd ar safon mor uchel. Da chi byth yn gwybod, a wedyn yn union, oedd hi'n hynny i gwir. Gloes dana disgwyl a gweld. Be mae ennill gwobr fel hon yn ei olygu i amaethwr sy'n cydnabod y gwaith da chi'n neud acw ar y ffarm? Wel, o'n i'n ymwybodol pan o'n i'n cael ymwneud bod angen dangos y parch sydd at yr gystadleuaeth yma. Mae'n un o brif gystadlaethau yr Sioe Frenhinol. Ac wrth yn amlwg oedd rhywun yn teimlo'r pwysau tu ôl i hynny. Mae jyst yn y fraint fwyaf bosib. Dwi wedi bod yn ffodus iawn, dwi wedi ennill ambell i gystadleuaeth
yn y flynyddoedd dwytha yma lle, ond yn sicr chi, mae hwn i mi, mae'n golygu gymaint yn di. Ydy'r elfen gystadleuol yma, ydy hwnna ddim yn rhan o fywyd pob ffarmwr nag di? Nag di, a dwi di bod yn ffodus, dwi wedi cael enwebu. Ia, dydy o'n fatha bod fi wedi sefyll allan y cae yn gweithio yn sylw, ond na, dwi wedi bod yn ffodus iawn i gael enwebu am gystadlaetha, a wedyn dwi'n ffodus yn enwedig yn siarad am y diwydiant gigeidion yma yn Gymru. Dwi'n brwdfrydig iawn teg at y ngwaith ag teg at y diwydiant gigeidion yn Gymru. Wedyn oedd bethau'n llifo'n eitha rhwydd. Ia, mae rhywun yn gallu mwynhau y system hefyd. A fi pobl eisiau gwybod rwan, lle fydden ni gael y cigeidion yma? Cwestiwn da, ia, dwi ar gontract efo EPB mewn ffordd lle, wedyn, ia, da ni'n darfod rhyw 500 o werthau gyflwyddyn mewn system hunan ganaliol carbon isel, a wedyn, ia. Faint o her ydy hwnna i fod yn gynaliadwy ac yn broffidiol, lle? Yndi, mae o, ia, da ni, ia, jyst dros 8 acar o'n i'n dweud, lle, wedyn mae creu y system i ffitio'r ffarm yda ni wedi gwneud, lle. Bod ni'n gallu gorffan gymaint o werthau gael yn bosib heb orfod prynu ddim byd i mewn. Felly, cadw cylchdro cyfun tyn, lle, enwedig o ran y cropiau da ni'n dyfu, mae'r cropiau gyd yn 2-3 les fatha sy'n nhw'n alw fo, lle, a mae yna dros 330 erw o rawn, o haid, meillon coch a pys, a mond bod ni'n gwneud yr asian mor wytiadu a bosib bod o'n gweithio ar y gwartheg. A pwy di'r tîm sy'n cynllunio hyn i gyd? Dylan a... Ia, ffarm Delyol ydyn ni'n had wrth gwrs. Ydy o dal wrthi? Yndi tad, yndi, na. Dyna sy'n anhygoel, mae'n had yn gallu dod i fyny, a mae'n gweld pethau dwi ddim. A wedyn, da ni'n gallu rhannu a gweithio trwy'r system. Dwi'n cofio pan oedd Sir Fôn yn Sir Nawdd, rhai blynyddoedd yn ôl bellach oedd o'n llywydd. Mae nhw yma heddiw dwi'n cymryd? Yndi. Dwi'n di siarad efo nhw ers... Ar teulu gyd? Yndi, da ni gyd yma yna. Faint o ddathlu fydd na lle heno? Ia, fel ni dweud, dwi'n newydd ar taith Farms Weekly beirniadu. Dwi'n gyblino nhw'n adwy, da ni wedi gwneud, felly, ia, fi'n achedig bath, ddathlu ddim yn ormodol, gan i weld. Ardderchog, wel newyddion da iawn. Llongyfarchiadau calonog. Da iawn.